kereja ka ngecat ka undercoat dulu semua ka ba luar rumah tu dinding semua tu ka di cat magang. Tu ari tokin aku nguna smart smart wall seal tu kena ku apply coating iya dulu ti lumai lumai ku dah sebati tu. Gempuk sepiak nyin agi ila belajar gawai dulu. Pemah meh udah cat ambih tu. Semua dinding-dinding ti sigi tu udah cat ambih megang. Baru siap amat cat undercoat. Undercoat semua udah siap. Nak cat Sankora Weathermax uhh colour Orient Moroccan. Kena aku ngecat dinding rumah. Lagi kitai meda asil iya ngena cat weathermax kena cat luar moroccan orange. Nya asil iya bro. Colour ke belakang ku tu. Tu colour nya tadi bulih nandu dua kali. Semua lingik. Rumah tu. Baka gamal kumpu mutai kena cat sampai ke ujung kin. Lawa lawa anu tu. Haha. Maya sehari-hari tu ngelaban. Selesai. Eh, lama nak tukang. Ngadu ke rak memimit nya kena kungkang tai ba luar. Ti peda agi ila lusa nyambung baru.